Sơdang Jumat tŏng pih kŏng lô gơnam mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hơtian hơtian mơta đel mư̆ pel tŭm nê. Tŏ hăt añ ti lơpi kŏng čua. Tơploh hơtian añ sơnơ̆ng mơ̆ng čiwĭt hơtai mơ̆ng mơtai nao ploh, hơtai mơ̆ng mơtai nao. Pơgŭ hơtiŭ hơtai mơ̆ng mơtai ploh năn gai hơô. Adakah pŏng tơgai tŏ gơwăl gơwam ni ngă pơgai tơgai hŏm ta pel đel lai hơtŭm nê pơtŏ la lơpi kŏng čua hăt añ. Ploh tơgai mơta đel sơnơ̆ng lĕ hơtai mơ̆ng mơtai nao. Tơgai tơm hŏng pŭ kĕ mơnơ̆ng. Atâo amalan kŏng tơgai tŭ ngă găl gai ni năn. Tơ hơtai mơ̆ng mơtai nao tơgai hô sŭ phiă mơ̆ng kôl gai ô, tơgai hô sĭ kơđei sŏng gai ô. Adakah tơgai mơta đel mư̆ pel năn, tŏ la sơnơ̆ng hơsĭt gai ô. Pă hơgai hơsa lăn hô tơm hơtian lơkai tơgai hơgang. Kŏng kăt či gang kŏng đel tơkĕ. Hŏng tơgai tơƀôh hŏng ta kŏ lĕ kăt či gang kŏng tơkĕ mơ̆ng gơ̆ng ngă ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lăn hô sua kăt lĕ. Tơm ta đel sơnơ̆ng gai ô hơtai mơ̆ng mơtai nao ploh năn ta huĭ gai ô. Maka hơtian kăt hô jawab lĕ. Yah lĕ kăt mơtai nao. Nao ploh yơ, yah lĕ kăt mơtai nao ploh yơ. Hơkĕ kŏng ngă wĕ kăt huĭ kĕ năn. Tŭ ƀai mơnuih kŏng tŏ tiŭ ni ngă kĕ ngŏ gŭp kăt kŏ kăt ôh thâo ôh gai. Sŏng ƀai mư̆ čơtră mă tơkai gŭp kăt tơpiă mơ̆ng kubur ƀơ̆ kŏ kăt ôh thâo ôh gai kơ yua kăt mơtai nao yơ. Tăn ta tian kơmai tơgai. Kŏ kăt slai mai. Čeh kâo ploh kăt slai hŏng pơnă lĕ. Tŏ tŭn ja ni. Khia tŭn ja ni yơ. Čang mơtai nao. Sŏm khia kĕ. Adakah pô pơnuih čơmlai rơboh tŏng tua ni. Ñu sŏm gai ô, sŏm găp gang kŏng jeh yom lĕ ñu năn či gang kŏng păn ugama Islam. Yơ năn čơmlai tŏng pih ni. Lăn hô pă ƀôh tơlăm Al-Quran surah As-Sajdah. Allah Subhanahu wa Ta'ala hô support ñu. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam năn kơ hô kai pơyua mai ploh yơ. Lai tŭn ja năn či lơpi kŏng prơng pranh ngă ñu. Dan akhirat či lơpi kŏng đel gang prơmôl phŏl ñu. Gang lai ngă tŭn ja hô siam, akhirat kơ prơmôl phŏl hô lô. Gang lai ngă tŭn ja ni hô siam ô, akhirat tê phŏl ñu kơ kơjah gai. Tơlăm surah As-Sajdah ayat ti 10, Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman, mơjai khan hŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ yao khan hŏng hô lăn Allah tu tơ. Čơmlai tŏng pih ni hô kăn hô mai pel ni ô. Ñu hô tăng mơ̆ng zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mai yơ. Tơtăpi Allah khan brei tơgai kơ yua tơgai či gang kŏng či lĕ mơta Allah. Allah khan hŏng pŏng tơgai lĕ, wa qalu a idza dalalna fil ard a inna lafi khalqin jadid. Pŏng ñu pŏng kŏng hô či Allah piă ô năn. Pŏng kŏng hơpin lai pŏng kâo mơtai nao ploh. Mơna pŏng kŏng hô či Allah ô ñu lĕ hơpin lai pŏng kâo pơnah sa gơlai čeng hơlŏ pih yơ năn. Adakah pŏng kâo čeng mai wơ̆ hơbăng kĕ kĕ. Hô nê lĕ ñu hô či ô. Adakah mơtai nao pơgŭ pơgăm čeng lŏ, čeng lă, čeng kĕ pih nao yơ ñu sŏm lĕ čeng mai wơ̆ kĕ. Ni Quran mơjai su pơđaot lĕ gang kŏng či Allah ô năn ñu su yao năn. Maka čŏng kroi Allah lĕ, bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun. Ƀôh kăn pŏng ñu năn či gang kŏng hô či ô măn. Hô či ô hŏng pơgŭ tơm rơboh pŏng ñu hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yơ năn gang lai kŏng čơlai yao năn. Hâo nai lĕ phŏng ñu hâo jia lĕ mta ngai kiamat âu măn. Ni pô pơnui Allah kham. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. Lĕ wai hơi wă hơi Muhammad. Malikul maut, malaikat kŏng gang pơkŭl pơgŭ. Tuan ti gai ñu mư̆ nyawa phŏng hơi năn. Ñu pơmtai phŏng hơi. Hơtai mơ̆ng năn, gang pơtơlăp phŏng hơi, nao pă pô phŏng hơi wơ̆ hơbăng tơkai. Ni Allah khan čơmah yơh. Hâo kăn tai nao plŏh pô čeng lâo yao gang, yao manusia kŏng hâo jia gai kiamat âu, tŏ snơ̆ng năn âu. Allah khan bloh yơh ni. Hơtai mơ̆ng tai nao plŏh, Allah pơtơlăp nyawa năn bơgah hơtiu hơbăng tơkai. Đăm nao tơm hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah pơtô nao, ولو ترى إذ المجرمون ناكسو رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Phŏng năn, hơtai mơ̆ng phŏng ñu nao tơm hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bloh năn wă hơi Muhammad, hơi akan hĭ ƀôh phŏng ñu, tŏ pơtao kŏ phŏng ñu. Bloh ñu eh ôh. Ta bloh phŏng ñu mơjai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala lei. Hơi ya Allah. أبصرنا وسمعنا. Kâo ih ƀôh yơh ni, ya Allah, kâo ƀôh yơh. Ñu mơjai hŏng eh ôh, tơmưn. Ayat Al-Quran mơjai yao ni lĕ. Phŏng năn năn ñu akan hĭ nao tơm ti mơnao Allah hŏng pơtao kŏ, bloh ñu tơmưn eh ôh. Bloh ñu lĕ, ya Allah, kâo ƀôh yơh ni. Dan kâo măt yơh ni. Sŏm leng pui nơraka pơ̆ng tŏ kơnao kăn. فارجعنا نعمل صالحا. Hơi pơtơlăp kâo nao băng tơkai wĕ, kăl kâo wĕ. Tơlăp kâo nao tŭn ja băng tơkai. Đăm kâo pơ̆ng ngă amal kŏng siam mơkơ. Dan kâo yơh kăn čơmeh kâo lui lao kơ yơh. Kâo nao sa ni năn kơ kâo ngă biă ƀă yơh. Hơkĕ kŏng tơngai phiăn sŏn ja hŏng Allah bloh, mă tơlăm tŭn ja ni kŏng tơngai sŏn ja bloh pih kâo yơh. Tŭ ƀai Allah pơtơlăp mă wơ̆ hơbăng tơkai kâo phŏng tơngai tŭ ngă yao ni kŏng năn yơh. Pơntai mơ̆ čăm năč إنا موقنون. Ñu lĕ mă băng ni ñu jia ƀă yơh, ñu lui ƀă yơh, ñu lui wai yơh. Ñu ngă hŏng pĭt biă ƀă yơh, ñu leh loh kơ âu. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala firman, ta nao kơ, ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Allah lĕ, yah lĕ Allah khan hidayah hai hơgang năn Allah hidayah pơgai hŏng ƀuôn hŏng čih. Tơtapi pô pơnui rơbŏh Allah năn, hâo mơjai bloh yơh lĕ pui nơraka jahannam năn kâo akan hĭ pơpao ñu hŏng jin dan phŏng manusia. Pơgai ñu tŏ lŏm pui nơraka jahannam năn hŏng pao. Allah mơjai bloh yơh. Allah lĕ kâo hâo kơmnăt bloh yơh pă pô pơnui kâo lĕ nơraka jahannam năn kâo pơpao phŏng ñu mơ̆ng phŏng jin dan phŏng manusia. Tŏng pih kâo. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. Allah lĕ, pêl kŏng phŏng ñu tŏ kâo eh ôh đŏ mă tŭn ja wă năn kơ gang hâo lui, gơ̆ lui tui yơh, gơ̆ lui mơ̆ păng yơh. Hâo pêl mlai mă khia kơ. Khia đŏh srai, đŏh srai, đŏh sa hŏng Allah tui năn nao kơ. Yơh năn Allah lĕ, pêl năn malaikat hua phŏng ñu nao plĕ lŏm pui nơraka pêl năn. Bloh mta sat kŏng gang piao lĕ, mơ̆ sa wĕ hơi, tơtul ruh jit wĕ hơi. Hŏng sabab hơkĕ kŏng phŏng hơi wai tŏ ti tơlăm tŭn ja ti. Gai ni năn, kơ phŏng hơi năn djŏ gang wai wơ̆ gai. Dan plŭ ruh jit wĕ phŏng hơi tŏ lŏm pui nơraka ni hŏng kơkăl đôi sa tai phŏng hơi hâo ngă ôh hơkĕ kŏng phŏng hơi tŏ tơlăm tŭn ja năn. Hâo ni lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai plŭ ruh jit pui nơraka, gang lai yơh kŏng ñu hâo pơgơ̆ng ngă ôh tơlăm tŭn ja ni. Sơdang čơmăt kŏng lô gơnam mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wơ̆ hơi hơten hơten kŏng hŏm mta tŏ ih ƀuh. Huruf Al-Qur'anul Karim. Tơm ta pêl lai nưng kŏng tơgai pơh Qur'an, ploh tơgai iu ƀu gŏh Qur'an. Tơlăm hơgai hăm 24 mông ni. Pêl lai nưng kŏng hơten hơten hŏm mta ih ƀuh Qur'an. Ploh Qur'an, ploh ten añ pơh Qur'an pĕ ni. Adakah čang Allah Subhanahu wa Ta'ala suă ƀu gŏh Qur'an tơpĕ mơ̆ng mta tơgai kang kĕ? Hâo nây lĕ, adakah rŏng čăm Allah mơ̆ng mta tơgai brei sŭp, sŏm tơgai khăn iu Qur'an? Qur'an kơ či jơlan hidayah rơbŏh tơgai. Ñu čai pơtô tơgai. Ta ñu tŏng syafaat tơgai ti hơgai kiamat. Mta nikmat kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala brei kơ tơgai ni. Čang pin kơ tơgai pơh iu Qur'an. Čang Allah mơ̆ng mta tơgai ka. Ih lĕ ƀuh găl gai ni năn nư neh kơ tơkloh mta gai. Nư neh găl gai ni prơčô mơ̆ng mta kruh tơnă lô lô găl gai ni. Ti čang lĕ kao tơhan nao ka čui. Wơ̆ hơi hơten hơten kŏng hâo tơñơ măt. Mpin kơ tơgai mơ̆ tơñơ tơgai păng Qur'an. Adakah tơgai tŏk đa nikmat tơñơ kŏng hơmăt ni kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtal tơgai tơgai. Tŏk păng hơkĕ kĕ kŏng hâo phă ih tah ao năn wơ̆ kĕ. Čang Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆ tơñơ tơgai ka. Kơ tơgai khăn păng. Wơ̆ hơi hơten hơten kŏng tŏ hŏm mta iu ƀuh jơlan tŏ. Mpin kơ tơgai đăm mta tua sang rơbŏh tơgai iu jơlan nao masjid. Čang sŭp kang kĕ. Tŏ tah mta yơh nao masjid ôkă luh tra ta pêl sŭp yơh nao mĕ păng kĕ čư iu ƀuh jơlan mơ̆n. Wơ̆ hơi hơten hơten kŏng tŏm ta pơgưn ñu wa khăng ktăng. Mpin kơ tơgai đa pơgưn nikmat kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala brei kơ tơgai ni. Prăng brei ngă ibadat wơ̆ a. Adakah pơgưn tơgai tŏ hâo găl gai ni năn kơ tơgai sơmgăp tơgai ta ngă hơkĕ kĕ kŏng sơmgăp đŏh srai tŭn jani ka ñu. Čăm tai nao sơm khia kĕ kĕ. Tê su gŭp añ. Tŏ lơpĭ lai ñu čua hă ta añ pơsu năn. Mta ni hai găng kŏng brei tơgai Allah mơ̆n. Pơgưn ni hai găng kŏng brei Allah. Allah brei mta, Allah brei tơñơ, Allah brei pơgưn năn kơ đăm ƀai ngă ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala hai. Ti ngŏp ngul ta gơ̆ng tŭn ja đai năn čun. Wơ̆ hơi hơten hơten kŏng sơmiăng kơ gang lơmư wăk tâo. Găk sa wĕ lơmư wăk tâo tơgai năn hŏng kơgŏp wơ̆. Wơ̆ hơi hơten hơten kŏng sơmiăng kơgŏp lơmư wăk tâo. Brei găk sa wĕ phŏng tơgai ti awal awal wăk tâo sơmiăng. Čui yơh tơgai pơnjia pêl nây ka pơtai wăk tâo sơmiăng rơbŏh tơgai. Kơ yua mta riwayat hasa lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala hidayah sa ôgang lơkai hơgang năn. Hŏng bơgai ñu đih lơpai. Kăt hô mă jai tŏ ti lăm kitab hasa. Allah hidayah brei kăt đih lơpai bơkŭl năn năn. Kăt đih lơpai lĕ malaikat năn. Hua ƀơ̆ kăt pơkuă. Tha ploh nao hua ti kơnhŏ phŏng manusia tŏng phŏng gơpă kơ iu kăt tŏng pih kâo. Tha ploh kăt hô pơgeo nao pă malaikat kŏng tŏ hua kăt năn nê. Malaikat tua gang hua kăt nê. Hua kăt đăm ƀai mơ̆ nao plĕ ta lăm pui nơraka. Kăt pơgeo lĕ wơ̆ hơi malaikat hơi tŏ hua kâo nao lai. Malaikat nao hŏm ta ôh člai hŏm ta ôh mjai kê. Pŏn tai lŏm lơpŭ lơpai kăt năn thâo čuai lĕ gang hua kăt mơ̆ nao plĕ lăm pui nơraka. Kâo ni či gang kŏng sơmiăng kơ. Kâo gang kŏng ngă amal sadakah kơ. Kâo ơ̆ blan Ramadan kơnŏp na. Khan kơmlah hŏng malaikat. Ploh malaikat hŏng păng ôh. Mă manusia tŏ pă iu, tŏ iu âu âu năn, tŏng phŏng. Ploh nao pêl kŏng malaikat hua nao tal pô ƀăng pui nơraka năn. Mơgŏng hĭ plĕ năn sa ôgang lơkai năn kăt khan lĕ kăt pơgeo iu sơmiăng. Wơ̆ sơmiăng tŏ mlai mă tŏng kâo hai. Ploh nao preo pi pi preo lĕ. Lĕ hia pi pi hia wai. Pon tao hai tong nhô kai. Sahing kơ plĕ nao lăm pui nơrka năn, ta lăm lơpai rơbah kăt năn kơ kăt snăn lĕ. Gang čĕ turun akan kăt lăm pui nơrka năn 70 thŭn. Hơtai mơ̆ng 70 thŭn ploh năn gang mta tơngăn ha sa, tơngăn ha sa năn ư mai čăp tơngăn ñu tŏ lăm pui nơrka năn ploh nao pô ba ñu mai. Sau gang kông tŏ lăm pui nơrka mknei năn kăt ƀoh lĕ. Gang lĕ ƀoh gang tha, ploh kang pơtih. Čŭ pơtih. Ploh sua hơi ni hai kông mĕ tong kao ni. Sau gang năn člai lĕ kao ni yơh kơ amal smiăng rơbah hơi. Yua kơ čing kơ piao iâu hơi mĕ tong kao pêl tơlao ni, hơi hô mĕ ô čang gơ̆ čĕ kao 70 thŭn ka yua kơ. Amal smiăng năn lĕ. Đơi sa tŏ tơlăm tŭn ya teh năn, hơi mư̆ pêl wĭ lia hơi năn, čăm nai ngŏ tŭn ya năn lô đai. Sahing kơ ngă pre hơi năn, prong ngơi kăn tai mơ̆ng gơ̆ng smiăng awal wăk tâu. Yua năn yơh čing gang pơtai hơi ka, tơlao mơ̆ng gang pre hơi tơmơi tơlăm surga rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi min zalik. Smiăng năn kơ čư ƀeh đông. Prip thiếp yao tai pôh. Nây banda ibadat krai krai tong pih. Ƀơ săn mơnuih trai tai pôh lui mkai. Kơ riêng kai rơbah trai tong pih năn kơ lui mkai gai. Ƀơ săn smiăng trai yơh pŏk grŏp ô. Ibadat krai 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 năn kơ mkai nao čang ô gai. Sôm ƀai ta hơi ơ kơđai, sôm ƀai ta hơi čari yah kê kơđai. Ƀơ săn smiăng hŏk grŏp ô čari yah trai năn kơ pô kak tŭl ô gai. Ha tôm thŭn kông trai čĕ kăn long mĕ năn kơ tŏ stăp tong pih. Lu tra ta trai tao păn hŏng Allah wơ̆. Ploh trai smiăng ñă grŏp lơmư wăk tâu wơ̆. Mka ƀañ či amal sem gang kăt tơmơi bĕ trai ha tôm thŭn kông kăn long mai kông trai phen čĕ. Yua năn gang sa wĕ phong trai tong pih kơ mơ̆ng gơ̆ng smiăng săm tăm. Kơ yua ñu či ibadat săm khăn săm ngăp gang lai kông păn ugama Islam. Hơtian hơtian kông lô gơ̆ năm kông rum Jumat pă hơgai ni tong pih kơ. Trai pih ôkah. Săm ngăp hĭ mă ku mơ̆ng gơ̆ng agama năn lô yao mơ̆ng ni neh mĕ ô. Yua năn mă ka khăn yơh pre pre pơčun nư trai. Đăm ƀai bai agama rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hŏk nah nư trai năn kơ ai tong trai. Prai čtu kăn azab mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala gai. Kơ yua mata riwayat ha sa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, mata sa ugang lơkai ha gang năn ñu ngă fasik, ñu ngă maksiat, ñu ngă tusa hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala jŏk pia ô. Gai ha sa Allah Subhanahu wa Ta'ala brai ñu pih umur. Hơtai mơ̆ng gang tai ploh năn pui kơ khuh tơpiă mơ̆ng kubur ñu mai. Mơna pui kơ khuh tŏ lăm kubur ñu kăm. Hơtai mơ̆ng năn nư ñu kông ñu păm ku nư ñu bai agama năn. Ñu hâu nao masjid. Tơploh ñu năm ku bai Al-Quran. Ti ta lăm masjid. Hơtai mơ̆ng năn, nư năn čăp đam pah Quran ploh bai Bismillahirrahmanirrahim. Kăn ta hơpô Bismillahirrahmanirrahim năn, Allah preo nao pă malaikat kông ngă azab ta lăm kubur năn lĕ prai hơi pơtơh wĕ pêl ni. Malaikat sua nao pă Allah lĕ jao kê čim pơdai kăp tơh ñu či gang kông ngă maksiat hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngă tusa hŏng Allah. Allah lĕ kăm lao ngă azab ñu lô, đo rap lai nư ñu tŭ pĕ Quran. Đo rap lai nư ñu tŭ pĕ Bismillahirrahmanirrahim, hơpô năn mơ̆n. Čoh tŭm rom ñu păm ku nư ñu prai pĕ, nao thao pĕ, thao phal Al-Quran, hafiz Al-Quran, hafiz Al-Hadis. Ploh jing nao jrăng kông alam gai. Yua năn sơdang Jumat sơnăng mơ̆ng gŭp añ năn. Kăn ta đơ nư ñu pĕ Bismillah, pĕ Bismillah, srăm pĕ Bismillah hơpô mơ̆n năn. Allah đa stop ngă azab kăn. Čoh tŭm rom nư ñu gang kông alam wơ̆, ñu tơtul syafaat mơ̆ng nư ñu tulai wơ̆. Djăo kĕ jơ̆ng ba kâo iĕ djul iĕ ngiê mơ̆ng răng kông pai agama Islam. Ngăt tơmưn eh oh. Yua anăn yơh jing awal khutbah lĕ. Đel gai ôh mư̆ pel wilia tŏ ti lơpĭ kông čua hơtai pô snăng. Lĕ hơtai mơ̆ng kăm tai nao ploh. Tơ kâo tŏ yua pơ gai. Ploh nao tơgai hơmat yơh, hơtŭm hơtŭm ayat Al-Quran dan hadis mơyai lĕ, čiwơt hơtai mơ̆ng tai ploh anăn tiŭ mơi wơ̆. Păn tiŭ lăm alam barzakh. Dan tiŭ ƀăng gai alam akhirat. Tơtul fadilat sem mơkơ dan kơjăh kơjănh mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn, tui amalan kông tơgai tŭ djăo ngă tơlăm dunia anei yơh. Sơdang Jumat kông lô gơnam mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơlô lô dua, pơlô lô lơkâo istighfar, taubat nao pơ Allah. Dan brei tơgai bai wơ̆, bai mơi wơ̆. Mơi tơtul jơlan hidayah mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala wơ̆. Bơ săn či tơgai khăn hô hidayah mơ̆ng Allah, lu tra tơ tơgai anuwat gŭp tơgai ka, mơkâo Allah Subhanahu wa Ta'ala hidayah brei tơgai tŭ pih kâo, insya Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه